913 vaches. Quoi? Comme ça? Ben oui, car dans tout le pays, trouver une nourrice qui lui convienne fut impossible. Il avait 20 trognes et presque 18 mentons. Et au moindre bruit de pichet ou de carafon, il entrait en extase comme s'il goûtait aux joies du paradis. C'est bien que voyant cette divine disposition, pour le matin guetté, fait taper devant lui, gobelet vert avec couteau, carafon avec bouchon ou pichet avec le couvert. Boire, manger, dormir, se vautrer dans la folle, se barbouiller le visage, bailler en mouche. Pisser sur ses souliers, chier dans sa chemise. Se brancher dans ses manches, boire dans sa pantoufle, renifler la soupe. Se laver les mains dans les potages et se baigner avec un gobelet. S'asseoir le cul entre des chaises, cracher souvent dans le plateau et pisser contre son nez. Manger, dormir. Manger, dormir et boire. Dormir, boire, manger. Manger, dormir. Manger, dormir et boire. Dormir, boire, manger. Écorcher le renard, mettre la charrette avant les bœufs, Tirer les verres du lait, manger son pain blanc le premier, sauter du coq à l'âne, une déperdition des cheveux. Se soucier des pelés comme des tondus, faire contre mauvaise fortune mon cœur. Père, père, après de longues et soigneuses recherches, j'ai découvert un moyen de me torcher le cul qui est plus noble et plus soigneux. Lequel, mon fils? C'est ce que je vais vous raconter tout de suite. Je me suis torché une fois avec le cache-nez de demoiselle. Une autre fois avec ce chaperon. Quelle volupté! Et moi, un jour, en me promenant, je me suis torchée avec de la feuge du fenouil. Moi, je me suis torchée avec de la nette et de la marjolaine. Vous torchez parce que moi aussi, j'en avais 40 ton cul. Un matin, je me suis torché avec un coq, un poulet. Un soir avec un pigeon et un minuit avec un coq. Une vraie basse-cour des miracles. Dans un jardin, je me suis torchée avec de la feuille de coco, de chou et de bête. Feuille de vigne qui manque de bouillon blanc. Des feuilles d'épinards et de laitue, d'ortie et de consoude. Tout cela m'a fait une belle jambe. Vive la permaculture! Moi, j'en ai attrapé une diarrhée caraponée. Vite, les toilettes sèches. Mais, le meilleur torche-cul. Raisonnement à l'honneur, il n'y a pas de secret. Vérité, vérité, et vous servez du lait. Mais, le meilleur torche-cul. Du cul au cœur et du cœur au cerveau. C'est un oiseau bien vieux et chaud. Mais, le meilleur torche-cul, c'est un oiseau juste et chaud. Mon fils,
un futur meilleur, il a des vies si rares. Fais ce qu'il te plaît, un homme libre et conscient. Mais vous, brave public, sans doute choqués par ces propos exagérés, proférés par ces géants démesurés, surtout, ne vous endormez point. Certes, nous n'allons pas vous garder en éveil, avec des mots grossiers jetés dans le vide de vos oreilles. Ni grande querelle éternellement tenace, ni bruit de guerre qui nous menace, ni ville que l'on détruit et pille, ni idéologie mortelle qui plane sur nos têtes, tels des drones issus de nulle part. Car les super-héros ne sont pas ce que l'on croit. Surtout pas ceux qui fracassent leurs ennemis à coups de gourdin, ni ceux qui dans les jeux vidéo vous font accumuler des points. Ni ceux qui vous annoncent leur triste victoire avec 13 600 ennemis anéantis sans compter les femmes et les enfants. Cher public, ne perdons pas la tête. Que diable ferons-nous donc sans vous, cher public? Et si de ce propos par hasard vous n'en revenez jamais, car le voyage est long et périlleux avec François Rabelais. Gardez votre tête sur les épaules et l'esprit bien clair pour que vous puissiez rentrer à la maison Et continuez à vivre dans un monde où vous serez guère différents les uns des autres. Ainsi l'étranger, pourtant si éloigné, peut être notre semblable, et nous pouvons entretenir avec lui une relation de fraternité, car il y a de l'autre dans le même et du même dans l'autre. De l'autre dans le même et du même dans l'autre. De l'autre dans le même et du même dans l'autre. De l'autre dans le même et du même dans l'autre.
En voyageant, on s'aperçoit que les différences se perdent. Chaque ville en arrive à ressembler à toutes les villes. Les lieux les plus divers échangent ordre, forme, distance. Une informe poussière envahit les continents. Ton atlas, grand Laïkan, garde intactes ces différences. Cet assortiment de qualités qui sont comme les lettres d'un mot. Toi, Grand Khan, tu possèdes un atlas où sont recueillis les plans de toutes les villes. Celles qui dressent leurs murs sur des fondations solides, celles qui tombèrent en ruine et furent englouties par les sables, celles qui existeront un jour et à l'endroit desquelles ne s'ouvrent encore que les gîtes des lieux. Au-delà de 6 fleuves et 3 chaînes de montagnes surgit Zora, ville que ne peut oublier celui qui l'a vue une seule fois. Zora a la propriété de rester dans la mémoire, endroit après endroit, dans la succession de ces rues, et des maisons le long des rues, et des portes et fenêtres des maisons, bien qu'elle n'y déploie aucune beauté ou rareté particulière. Son secret dans la façon dont la vue court, sur des figures qui se suivent comme dans une partition musicale où l'on ne peut modifier ou déplacer aucune note. Cette ville, qui ne s'efface pas de l'esprit, est comme une charpente, en réticule, dans les cases duquel chacun peut disposer ce qu'il veut se rappeler. Nom d'homme illustre, vertu, nom, classification végétale et minérale, date de bataille, constellation, partie du discours, si bien que les hommes les plus savants sont ceux qui connaissent Zora par cœur. À Chloé, une grande ville, les gens qui passent dans les rues ne se connaissent pas. Personne ne salue personne, les regards se croisent un instant et aussitôt se fuient. Cherche d'autres regards, ne s'arrête pas. Passe une dame de noir vêtue qui exhibe toutes ces années les yeux sur son poing lacré et les lèvres qui tremblent. Passe une jeune fille qui fait remuer une ombrelle qu'elle tient sur l'épaule et aussi un peu la rondeur de ses hanches. Passe un géant tatoué, un homme jeune avec des cheveux blancs, une naine, des sœurs jumelles habillées de corail. Entre eux, quelque chose court. Un échange de regards comme des lignes qui relient une figure à l'autre, et des signes, des flèches, des triangles, des étoiles, jusqu'à ce que toutes les combinaisons, en un instant, soient épuisées. Et d'autres personnages entrent en scène. Un aveugle avec un guépard enchaîné, une courtisane avec son éventail en plume d'autruche, un éphèbe ou une femme obèse. Ainsi, entre tous ceux qui par hasard se retrouvent ensemble à se protéger de la pluie sous les arcades, ou se pressent sous une tente du bazar, ou se sont arrêtés sur la place pour écouter l'orchestre, s'accomplissent rencontres, séductions, étreintes, orgies, sans qu'ils s'échangent une parole, sans que bouge le petit doigt, et presque sans lever les yeux. Les voyageurs du plateau, les bergers qui font transhumer leurs troupeaux, les oiseleurs qui regardent leur filet, les ermites qui ramassent leurs racines, tous regardent en bas et parlent de mort. Le vent porte parfois une musique de grosses caisses et de trompettes, le crépitement des pétards dans l'illumination du fait incendié par la guerre civile. Ceux qui me regardent de là-haut font des suppositions sur tout ce qui se passe en moi, non qu'ils aient intention de venir. De toute façon, toutes les routes qui descendent sont mauvaises, mais j'ai moins que les regards et les pensées de ceux qui se trouvent sur la hauteur. Quelle est la ville que ceux du plateau appellent les reines? Tu n'as pas réussi à le savoir. D'ailleurs, peu importe. À la voir, en s'y trouvant au beau milieu, ce serait une autre ville. Irène est un nom de ville lointaine qu'on en rapproche